كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Цхьацца наха хаттарш до, баьрра садике дахийта мегар дуй бохуш. ТӀаккха цигахь хӀара керстанийн праздникаш даздой, цигахь хӀара хуьлу, цигахь важа хуьлу бохуша. ВаллахӀи, хӀора дена а, нанна а хаа дезара иза, и хӀума цига шен баьрра дахойтуш долуш долчу дена, нанна шен баьрра хӀун Ӏамадойтуш ду ша. ТӀаккха муххале а и музыка, и праздникаш мегаш доций хууш волуш волу стаго, и санна йолуш йолчу меттахь шен бераша муха дуьтур ду цо шен лаамехь иза далахь. ТӀаккха и бераш кхиора, бераша дин тӀехь Ӏамадара бусулба динехь йоккха меттиг дӀалоцуш хӀума ду иза, хӀунда аьлча и бераша кхане ю иза, и бераша кхана хӀара ислам дин дӀакхехьа дезаш берш бу уьш. Кхана хӀокху ислам дин бахьана долуша шайн синош дӀалуш, масалан, тӀаккха кхидӀа бел болуш болу болх а бар, хӀокху бусулба умматана бан безаш болу болх бан безаш болуш болу нах бу и доьзал. ТӀаккха и доьзал кхиаре тера хир ду кхана долуш долуш долу хьал а. Керстанахах тарбелла, керстанаха даьӀна, керстанийн праздникаш даздеш, бусулба ду я керста ду ца къасталуш уьш хилахь, кхане иштта хир ю. Уьш шайн мостагӀа мила ву хууш, шайн АллахӀ вовзар тӀехь, шайн пайхамар вовзар тӀехь бусулба динаца долуш уьш кхиадахь, тӀаккха бусулба динехь шатайпана хир ду. ТӀаккха пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أدبوا أولادكم على ثلاثة خصال». Шайн бераш Ӏамаделаш аьлла кхаа балхахь. Кхаа балхана Ӏамаделаш шайн бераша, шайн пайхамар везарна тӀехь Ӏамаделаш уьш, цу пайхамаре доьзал безар тӀехь Ӏамаделаш уьш, Къуръан дешар тӀехь Ӏамабелаш уьш, Къуръан дешар тӀехь Ӏамабелаш уьш аьлла. ВаллахӀи, доккха маьӀна ма ду цу хьадиса, хӀунда аьлча пайхамар оцу берашна вовзийтича, пайхамаре доьзал царна бовзийтича, пайхамар накъосташ царна бовзийтича, Къуръан царна довзийтича, Къуръан деша царна Ӏамадича, Къуръан царна дагахь Ӏамадича, и баьрра АллахӀ пурбанца тешаме хир ду иза. Сан баьрра галдаьлла лелаш ду, тӀаккха наха дуьйцур дац цуьнан баьрра, цхьанхьа мел вара, я цхьанхьа нахана зулам деш вара, я цхьанхьа нехан хӀума лачкъош ваханера бохуша, вуьйцур вац иза. Жима долуш дуьйна оцу беран гӀап ю иза бусулба дин тӀехь, и баьрра кхиадахь. ТӀаккха оцу дена-нанна ша и садике дохуьйтуш долуш долчу дена-нанна хӀунда ца хаьа шен беро хӀун Ӏамош ду? Тахана и баьрра чуьра арадаьллачхьана, и беро гӀовгӀа ца йичхьана, мичча а дӀа а дохуьйту иза, и Ӏад Ӏийчхьана, кера телефонаш яла ваха а ховшийна, хӀуъа а цу берашка гайта а гойту, мультфильмаш гойту. ТӀаккха цундела оцу мультфильмашка хьоьжуша интернет чохь кхуьуш ма-хиллара ду-кх вай бераш тахана. Цхьа тамашийна замыкани хилча санна, замкнутый долуша, шайга дӀадуьйцург ца кхеташ, я шаьш хьан хӀун дуьйцу а ца хууш, цхьа тамашийна, цхьа доккха хилчи а, уже кхиъна догӀучу хенахь цхьа тамашийна, цхьа кхиъна доцуш долуш санна, цхьа кегий хьекъалш долуш санна, цхьа хуьлу дукха хьолехь, иштта кхиош долуш долу бераш. Садика, массо а садике баьрра дахийта мегар дац боху вай бакъо яц, садик ша бес-бесара ю, бес-бесара меттигашкахь ю. Масалан, бусулба нах болуш йолу цхьайолу меттигашкахь дика берашна меттигаш ю, хаза нехан санна баьрра дика Ӏама а деш, беран Къуръан Ӏамадеш, кхин долуш долу дин Ӏамадеш. Боьха меттигаш ю, тӀаккха вайна хаа а хаьа, массаьрна а ю, хӀоранна а хаьа шен баьрра мича лелойш ду, хӀораммо. И боьха меттигаш ю, цу боьха меттигашкахь берашна и вон мел долуш долу хӀума чудуьллуш ду. Хилойла иза жима долуш дуьйна и зуда-баьрра, божа-баьрра вовшех хийра ца хилар тӀехь. И зуда-баьрра, божа-баьрра цхьаьна хилойтуш, цхьана чохь уьш ловзуьйтуш, цхьаьна буьйшуш, цхьаьна гӀовттуш, цхьаьна юуш. ТӀаккха оцу беран хӀун хета? И зуда-баьрра а хийра ца хета цунна. Цул тӀаьхьа школе дода, и школехь уьзза дӀахӀоттийна система ю керстанаха вай бераша бусулба динехь ца кхиадайта. И 11 шо уггар чӀогӀа оцу беро дика хӀума хьаэца дезаш долу, Ӏилма Ӏамо дезаш долу, пайда хила безаш болу и 11 шо вай школехьа, 11 шо уггар дика долуш долу, уггар дашо мех долуш долу, и 11 шо оцу школехь беро чекхдоккху вай бохург, бериг Ӏилма Ӏамадайта ца деза, бер дешайта ца деза бохург ду. Амма оцу школехь чекхдевлла болуш болчу нахана юккъе хьо хьаьжча, дукха хьолехь, дукхах болуш болу, 95% ала мегар долуш, 90% ала мегар долуш, цига чекхдевлла долуш долу берашна хууш дерг хӀун хуьлу оцу школера? Ӏамийнехь оцу таблица умножения хуьлу цунна дагахь йисина, и метта еша яздай хуьлу цунна. Валлахьил Ӏазим, кхин совнах даьккхина, школера программа ю хӀара аьлла, кхин дукха хӀума ма ца хуьлу, оцу дукхах болуш болу нахана чохь дуьсуш. ТӀаккха мичахь ду пайда? Пайда хуьлий цунах, тӀаккха цул тӀаьхьа ахь цига хилла долуш долу зенаш дӀадуьста волавелча хьо. Цигахь эвхьаза лелар, масалан, зудабераш царний цхьаьна ваха йийшор хилойла иза, кхидерг хилойла иза, тӀаккха хийла а дин царний ца йогӀуш йолуш йолу хӀуманаш царна Ӏамийар хилойла иза, тӀаккха цхьана хенахь вайна ма хаъара, хӀинца а цхьайолу меттигашкахь хӀинца а обезьянах хьадевлла ду вай боху школехь, учительш берашна и хӀуманаш дуьйцуш. Иштта Ӏамош ду бераш. ТӀаккха и санна йолуш йолчу метте бер дахайта мегий ша, школехь праздникаш даздеш, кхин хилча керстанийн праздникаш даздо цара, хӀара леладо цига бохуш хилча, дес, дас, нанас хеттар дан а ца дезара, нагахь санна шен керстанийн праздник мегаш доций хууш хилча. ТӀаккха иза вай праздник доций хууш хилча, и хӀума Ӏаддита дезаш дара цара. И цига шен бер дахайта ца дезий хаа дезаш дара царна. Шен берра тахана цхьа жиммала къахьегчхьана оцу чохь долуш долчу дега, нене дуккха болх болу оцу беран тӀехь. И берра цӀенна цхьа дӀахӀоттийна йолуш йолу цхьа унда хӀума ю иза. Муьлхха а долуш долу хӀума хьалоцуш ду цо, ахь чу диллина долуш долу хӀума хьалоцуш ду цо, шен чохь гуш долуш долу хӀума хьалоцуш ду цо, шен арадаьлча шен хезаш долуш долу хӀума хьалоцуш ду цо, кхетам чӀогӀа хуьлу, кхин ойланаш ца хуьлу бере тӀаккха. И уггар цуьнан дашо йолчу хенан чохь беран и хьашт мел доцуш долу хӀуманаш Ӏамадича, тӀаккха цунна хьарам дерг, хьанал дерг жима долуш дина Ӏама ца дича, тӀаккха АллахӀ вовзуьйтуш цунна ца хилча, тӀаккха хӀун хир ду цунна? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха хилла те? Цо муха Ӏамадеш хилла те бераш? Шен гергарнаш, тӀаккха шен накъостий берашна цо муха насихьат деш хилла те? Ибн Ӏаббас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ибн Ӏаббас дийцина хьадис массарна а хууш ма ду иза. Ша жима стаг волчу хенахь, жима кӀант волчу хенахь, элчан тӀехьа говран тӀе хиъна ша вогӀучу хенахь, хьовсийша, пайхамаро цунна Ӏамийнарг тавхьид, Ӏакъидат Ӏамийна цунна пайхамаро, аьлла-кх цуьнга: «ХӀай жима кӀант», аьлла цо, «я гӀулам», шега элира бо Ибн Ӏаббас. Ибн Ӏаббас воккха хилча, дагахь лаьтташ ду иза пайхамаро шега жима волуш аьлла долуш долу хӀума. «ХӀай жима кӀант», элира пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك». Ша хьуна дешнаш Ӏамор ду хьуна, хӀай жима кӀант. ХӀай жима кӀант, АллахӀ ларвелахь, АллахӀ ларвийр ву хьо. احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجد تجاهك. Ай, АллахӀ ларвелахь, АллахӀ Дала ларвийр ву хьуна хьо. АллахӀ ларвелахь боху хӀун маьӀна ду? И АллахӀ вовзарца, цу АллахӀо де бохуш дерг дарца, цу АллахӀ хьарам динарг, цунах ларваларца. Иза хилла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамош хилларг берашна. ТӀаккха тахана дуккха а жайнаш ду, кхидерг ду, бер муха Ӏамо деза, динехь муха кхио деза, цхьа байташкахь деана-кх. ТӀаккха оцу хьадисехь кхин а уггар пайхамаро оцу Ӏакъидатан коьрта долуш дерг хӀун ду цига чулаьцна? «إذا سألت فاسأل الله», ахь цхьаьнга дехахь, АллахӀе дехалахь аьлла-кх цо. Цхьаьнге ма делахь, АллахӀ воцчуьнга. Ахь цхьа хӀума доьхуш хилахь, байташкахь ма-дарре, байташкахь деана-кх: «لا تسألن بني آدم حاجة واسأل الذي أبوابه لا تغلق». Ахь дехне ма дехалахь адамиг, адамига хьайн хьаштало ма ехалахь ехне, ахь ехалахь хьайн хьаштало оцу неӀарш дӀакъовлуш воцуш волчуьнга, яъни хьайн хьаштало АллахӀе ехалахь, АллахӀ субхьанаху ва таӀала, الله يغضب إن تركت سؤاله, АллахӀ оьгӀазволу дуьйна ахь шега дехар дитича, وبني آدم حينما يسأل يغضب. А адам, адам, Дала кхоьллина долуш долу адам шега доьхучу хенахь оьгӀаздо дуьйна иза. Цундела пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Ӏамадеш хилла бераш, пайхамар замангахь хилла долуш долу бераша, тахана шаьш цхьа андай къонахой бу бохуш лелаш болчу нахалла а доьналла долуш хилла, майра а хилла, Ӏакъидат евзаш хилла. ХӀунда хилла? Уьш цу хӀуманна тӀехь пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамабина дела. Цундела хӀора а дений, нанний тӀехь ду иза. Цаьршинна шинненна тӀехь ду иза, шаьшшинна доьзалхо кхиор бусулба динехь. И доьзалхо ван а вина, ван а кхоьссина, муха ма ваим, кхуьур божабаьрам, кхуьур бохуш, дӀа а кхесса, дитчхьана долуш дац иза. Тахана хийла хеза-кх цхьаболчу наха, ийман доцуш ду таханлера бераш бохуш. Иман дац кхаьргахь. Цаьргахь мичахь хир ду ийман, цуьнан дегахь, ненахь доцуш долу ийман? ДӀа а лой, кера ахча а лой, яло, дало, сигаьркий пачка а олий, дасса, бер туькина дохуьйтуш хилча, ткъа дикачу хӀуманна цхьа а хӀуманна Ӏамош уьш ца хилча, мичахь хир ду цаьргара ийман? Шен дегара, ненера хьаоьцуш долуш долу ийман бен хила йиш юй оцу берангахь? Цундела и къамел деш волчо шега бехк баккха беза. Цуьнан бехк бу иза, нагахь санна и бер аьллара тӀехь дацахь, я ийман чохь кхуьуш и бер дацахьа, бер бехк бац иза, ден-ненан бехк бу, хӀоранна а хаьа иза, оцу чохь дас-нанас деш долуш долу хӀума ду оцу беро хьалавоцуш дерг. Уггар чӀогӀа йолуш йолу школа оцу беран шен хӀусам ю шен дас-нанас лелош долуш долчу хӀуманна тӀехь. Цара ламаз деш хилахь, ламаз до оцу беро, уьш марха кхобуш хилахь, марха кхобу цо, шега баха а ца дезаш. ТӀаккха жима долуш дуьйна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн бераша омра делаш аьлла-кх цо, шайн берашка омра делаша ламаз де алий уьш 7 шо долчу хенахь. Цара 7 шо кхаьчча дуьйна хьайн бер ламаз дар тӀехь омра деш Ӏамаделахь, 10 шо кхаьчча хенахь цара ламаз деш дацахь, ламаз дайтар тӀехь гӀиллакх Ӏамош царна тоха а толахь, маттана мотт цхьаьна дижарх дӀаса а къастаделахь уьш аьлла цу хенан чохь пайхамаро, зуда бер, божа бер цхьаьна ца дижойтуш. Хийра доккхуш и вовшен. Иштта вай бусулба дино ма-боххара, вай хилчхьанна, валлахӀи, бераша хир кхиор ма ду, бераш муха кхио деза, вай бусулба дино санна вахьдиллина цхьа а хӀума ма дац, цхьа а детский сад ма яц, цхьа а школа а ма яц, делахь тахана бусулбачу наха шайн гӀийлалла бахьана долуш, вай гӀийлалла, вай массо а гӀийла хилар бахьана долуша, вай ваьш къа а хьоьгуш, вай бераш, тӀаккха вай доьзал кхио ца лаар бахьана долуша, оцу керстанеха, оцу хӀуманна марзбина, оцу керстанахе дӀа а белла, кхиа бойтуш бу вай бераш. ТӀаккха кхана уьш вайна дуьхьал хилча, я вай бусулба динан тӀехь уьш ца хилахьа, тӀаккха оцу дений, нанний цунаха бала хир бу иза. Уггар хьалха оцу доьзалхочунна а доккха зе хир ду цунах. Лекха сийлахь волчу АллахӀо бусулба дин тӀехьа кхане, хӀара бусулба дин дӀакхехьа, и къонахой болуша кхиадойла, и вай бераш, вай доьзал, хӀокху уммат хьалла АллахӀо тадойла. والحمد لله رب العالمين.